Լուր ձայնից մերոց, Տէր Աստուած մեր։ Ընկալ զաղաչանս մեր, զհամբարձումն ձեռաց մերոց եւ զբանս աղօթից, սրբելով զերեկոյ պատարագս մեր ի հոտ անուշից, ի հաճոյս քեզ պատրաստել։ Յաւել ի մեզ, Տէր ամենակալ, զհաւատ, զյոյս, զսէր եւ զամենայն գործս առաքինութեան, որպէս զի ըստ կամաց քոց բարեսիրաց, միշտ կրօնաւորեալք բարեպաշտութեամբ ի տուէ եւ ի գիշերի, արժանաւորք եղիցուք յաղագս անձանց մերոց փրկութեան եւ վասն հոգեւոր կենացդ աղաչել զքեզ, Տէր, եւ գտանելիքէն շնորհս եւ զողորմութիւն, եւ գոհանալով փառաւորեսցուք զՀայր եւ զՈրդի եւ զՍուրբ Հոգիդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Խաղաղութիւն ամենեցուն։ Աստուծոյ երկիր պագեսցուք։ Քեզ երկիր պագանելով, Տէր Աստուած մեր, գոհանամք զքեն, յաղագս խաղաղութեամբ անցուցանելու ի մէջ զերկարութիւն տուընջանս։ Տուր մեզ, Տէր, աղաչեմք զքեզ, զերեկս եւ զառաջիկայ գիշերս առանց մեղաց եւ առանց գայթակղութեան անցուցանել։ Հաստատունք ալ եւ մնալ ի հաւատ, ի յոյս, ի սէր եւ ի պատուիրանապահութեան քո։ Խնդրելով զխաղաղութիւն ամենայն աշխարհի եւ եկեղեցւոյ քում սրբոց հաստատութիւն եւ անձանց մերոց զփրկութիւն։ Որպէս զի ընդունելով ի քեն զհայցուածս մեր եւ զմեծ վայելչական փառաբանութիւն, միշտ ի բարձունս առաքեսցուք ամենազօր տէրութեանդ Քրիստոս Աստուած մեր, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։